Assalawma áleykum, húrmetli student jaslar hám de tıńlawshılar. Birinshi kurs fizika tálim baǵdarı ushın matematikalıq analiz páninen lekciyamızdı dawam etemiz. Búgingi ótiletuǵın temamız ekinshi túr, iymek sızıqlı integrallar. Demek, tekstlikte kórip turǵanıńızday 48-sızılma kórinisinde berilgen AB iymek sızıqtı qaraymız. Itibar berińler, demek, mına dáslepki tochkası A, aqırǵı tochkası B. Mine, hám olardı mınanday bóleklerge ajıratamız. Kórip turǵanıńızday, mine, soǵan sáykes, mine, OX kósherindegi ósimi, mınaw OY kósherindegi ósimi. Bul iymek sızıqtı kórip turǵanıńızday, mine, P bóleklewge ajıratamız hám nátiyjede AB iymek sızıqta mınanday bóleksheler ajıraladı. A1, A2 hám taǵı basqa. Hám OX, bul bóleksheniń OX hám OY kósherlerge proekciyaları sáykes túrde delta X hám delta Y bolsın. Demek, sáykes túrde mine. PR degen sol proekciyası degendi ańlatadı. Meyli, AB iymek sızıqta f от x, y funkciyası berilgen bolsın. Hár bir mına bólekshede alınǵan noqatlarǵa sáykes túrde funkciyanıń mánislerin delta x qa, delta y qa kóbeytip, kórip turǵanıńızday, mine, sigma 1 hám sigma 2 integral qosındıların dúzemiz. Demek, bul qosındılar f от x, y funkciya baylanıslı bolıwı menen birge iymek sızıqlı bóleklewge de baylanıslı. Álbette, kórip turǵanıńızday, integral astındaǵı mine funkciyaǵa sirá baylanıslı boladı hám bóleklewge baylanıslı boladı. Anıqlama. Eger qálegen epsilon oń sanın alǵanda, sonday delta oń sanı tabılıp, AB iymek sızıqtıń diametri lambda p deltadan kishi bolǵan hár qanday p bóleklew ushın mına teńsizligi orınlı bolsa, onda J1 sáykes túrde J2 f от x, y funkciyasınıń ekinshi túr iymek sızıqlı integralı delinedi. Hám ol, kórip turǵanıńızday, mine, AB f от x, y dx, AB f от x, y dy arqalı belgilenedi. Demek, birinshi túrden parqı, bul jerde ekinshi túrinde hár bir ózgeriwshi boyınsha integrallarǵa ajıraladı eken. Anıqlamanıń sáykes kórinisindegi jazılıwı. Endi usı anıqlamalardan tómendegiler kelip shıǵadı deydi. Birinshi, f от x, y funkciyası AB iymek sızıq boyınsha ekinshi túr iymek sızıqlı integraldıń mınanday ekewi boladı. AB iymek sızıqta p hám q funkciyaları berilgen bolıp, mine, sáykes túrde olardıń ekinshi túr iymek sızıqlı integralları bolsın. Onda, mine, kórip otırǵanıńızday, demek, mına teńlik orınlanadı eken. Hár biri boyınsha alınǵan integraldı bir integral arqalı ańlatıw múmkin eken. Ekinshi, f от x, y funkciyası ekinshi túr iymek sızıqlı integralı AB iymek sızıqlı baǵıtına baylanıslı boladı. Baǵıtına baylanıslı boladı. Demek, qarań, bul jerde VA bolsa, mına jerde AB, demek, minus turıptı mine. Hám soǵan sáykes, mine, y boyınsha da, demek, birinshi túr iymek sızıqlı integraldı yadıńızda bolsa, hesh qanday baǵıtına baylanıslı emes edi. A dan B ǵa shekem, B dan A ǵa shekem alsań hám mánisi teń edi. Al bul ekinshi túr iymek sızıqlı integrallarda keri belgisi integral aldına shıǵadı eken. Demek, úshinshisi, AB iymek sızıq OX koordinatalar kósherine sáykes túrde OY koordinatalar kósher perpendikulyar bolǵan tuwrı sızıqlı kesimlerden ibarat bolsa, onda sáykes túrde integraldıń mánisi hám nolge teń boladı. Demek, meyli AB keńislikte ápiwayı uzınlıqqa iye bolǵan iymek sızıq bolıp, bul iymek sızıqta f от x, y, z funkciyası berilgen bolsın. Bunıń ekinshi túr iymek sızıq integralı, mine, qarap otırǵanımızday, mına kórinisinde boladı. Eger de AB iymek sızıǵı mınaday parametr kórinisinde funkciya arqalı ańlatılǵan bolsa, hám bul funkciyalar, álbette, tuwındıǵa iye, úzliksiz bolsa, onda ol tómendegi teorema arqalı anıqlanadı. Eger f от x, y funkciyası AB iymekliginde úzliksiz bolsa, onda ekinshi túr iymek sızıqlı integralı bar bolıp, mine, kórip turǵanıńızday, ekinshi formula arqalı ańlatıladı eken. Bunda x penen y, jańa joqarıda qarap ótkenimizdey, parametrge t ǵa baylanıslı funkciya edi. Bunı aytıp óteyik. Meyli, birinshi sistemadaǵı funkciyalar x A T, y A T funkciyalar alfa, beta úzliksiz bolıp, y A T funkciyası úzliksiz bolıp, qunǵa iye bolsa, onda ekinshi teorema orınlaw. Eger f A T x y funkciyası a, b iymek sızıqta úzliksiz bolsa, onda ekinshi túr iymek sızıq integral mına kóriniste bolıp, onda tórtinshi kóriniske iye boladı. Tórtinshi kóriniske iye. Soǵan sáykes, demek, eger iymeklikte p hám q funkciyaları berilse, onda mına besinshi formula orınlanadı. Besinshi formula orınlanadı. A, b iymek sızıqta, demek, y ten y A T x, x ten y A T teńlemeler menen berilgen bolsa, onda iymek sızıq integralı ápiwayı kóriniske iye boladı hám meyli a, b iymek sızıqta teńleme menen berilgen bolsın, onda sáykes túrde onıń integral formulaları mına altınshı hám jetinshi kóriniske keledi. Mine, bunda da, demek, jeti menen segizde parqı, demek, bunda x ten x A, y A ańlatqan. Demek, onda mine segizinshi hám toǵızınshı kóriniske keledi. Mısal qarastırılǵan eken, mine, birinshi mısal, demek, j bir teń integralı j eki mına kórinisinde. Demek, a, b kórip turǵanıńızday iymekligi, mına parabola, dáslepki tochkası x teń nol, aqırǵı tochkası x teń eki bolǵan noqatlar arasındaǵı bólegi delingen. Álbette, kórip turǵanıńızday, mine, integral shegarası nol menen eki aralıǵında boladı. Integraldıń x boyınsha mánisi mınaǵan teń eken, al y boyınsha mánisi, kórip turǵanıńızday, mine, minus 40 bólip úshke teń eken. Ekinshi mısal, demek, a, b iymek sızıǵı bar, mine, ellipstiń joqarı yarım tegislik bólegi boyınsha delingen eken. Mine, bunda da polyar koordinatalarǵa ótip, integraldıń mánisi esaplanadı. Mine, demek, integraldıń mánisi mınaǵan teń. Endi ekinshi túr iymek sızıq integralların qollanıwın qarap ótemiz. Demek, bul integrallar tegis figura maydanı, kúsh tásirinde bolǵan maydan, ońlanǵan jumıs tabıladı hám basqa túrli fizikalıq hám mexanikalıq máseleler sheshiledi. Tegislikte bir maydanǵa iye bolǵan D figura berilgen bolıp, onıń shegarası tuwrılanıwshı tuyıq sızıqtan ibarat bolsın. Bul figuranıń maydanı, kórip turǵanıńızday, mine, sáykes túrde 10-formula járdeminde tabıladı. Meyli, uzınlıqqa iye bolǵan a, b iymek sızıǵı berilgen bolıp, onıń hár bir noqatında, mine, kúsh tásiri bolsın. Onda A noqatınan B noqatına ózgergende orınlanatuǵın jumıstıń formulası, mine, 11-kóriniste boladı. Mine, mısal qarap ótilgen, demek, ellips penen shegaralanǵan figuranıń maydanın tabıń. Mine, kórip turǵanıńızday, mına kóriniske iye boladı. Usınıń menen juwmaqlaymız. Dıqqatlarıńız ushın úlken raxmet.